Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, segala puji selalu dan kembali terhatur kehadirat Allah yang masih memanjangkan umur, melimpahkan kesehatan, keafiatan pada kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang kita selalu berharap mudah-mudahan majelis ilmu ini, kegiatan kita ini bujur-bujur membawa kita pada keridhaan Allah, kebaikan-kebaikan dunia dan terlebih di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kitab Khulasatul Akhlaq As-Salafis Salih. Wa min akhlaqihim radhiyallahu ta'ala anhum kathratu ikhlasihim fi ilmihim wa amalihim wa khawfuhum min dukhulir riya'i fi dhalik. Termasuk dari akhlak atau kebiasaan dan sifat-sifat salafun salih, kathratu ikhlasihim, bersangatan ikhlas, fi ilmihim, di dalam ilmu mereka, wa amalihim, dan di dalam amal ibadah mereka, wa khawfuhum min dukhulir riya'i fi dzalik, dan mereka takut akan masuknya riya di dalam ilmu dan amal mereka. Termasuk dari akhlaknya salafun saleh, sangat ikhlas dalam ilmu dan amal. Artinya ikhlas di sini memurniakan ilmu itu tujuannya Allah semata. Dari proses menuntut ilmu atau belajarnya, tujuan finalnya Allah semata. Ikhlas itu artinya memurniakan. Tujuan menuntut ilmu, belajar lawan guru, belajaran kitab, duduk di tempat menuntut ilmu, tujuannya semata mengharap Allah Ta'ala. Ketika sudah jadi alim ulama, di dalam mengajarkan ilmu, di dalam melajari murid-murid dan santri-santri, tujuan utamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu ngarannya kathratu ikhlasihim fi ilmihim wa amalihim, bersangatan ikhlas di dalam ilmu dan di dalam beramal soleh. Di dalam beramal soleh pun murni tujuannya semata karena Allah. Sembahyangnya, puasanya, zikirnya, ibadahnya, sabukuan digawi semata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mereka itu takutan. Jadi ada terus rasa takut, ada terus rasa cemas. Kalau pina dalam ilmu dan amal mereka itu dimasuki unsur riya. Apa riya itu? Mengharap pandangan makhluk atau manusia. Jadi dalam menuntut ilmu, di dalam mengajar ilmu, takutan benar dalam prakteknya itu ada masuk di dalam hati dan jiwa kahandak-kahandak diitihi orang.
terlebih kehendak dipuji orang, masya Allah, menuntut ilmu, orang ahli majlis dan semacamnya. Takutan bubuhan salaf dengan hal itu. Masya Allah, orang ini ibadahnya luar biasa, takutan ada pujian makhluk semacam itu. Nah, ini pembahasan tentang ikhlas yang mana otomatis berkaitan dengan pembahasan bahayanya riya dalam beramal. Karena ketika seseorang ikhlas dalam ilmu dan ibadah dan amal, otomatis ia menghindari riya. Dan ketika seseorang riya, otomatis kada ikhlas. Karena riya itu mengharap pandangan manusia, mengharap pandangan makhluk, mengharap pujian makhluk, mengharap dipandang baik oleh atasan dalam gawian, masuk. Diharap dipuji oleh orang tua, masuk. Diharap dieluk-elukan di gawian, masuk. Diharap dikatakan paling alim di antar seluruh karyawan di gawian, masuk riya beratan. Dan kalau orang ada harapan-harapan dapat pujian dan semacam itu, otomatis ia kada ikhlas. Karena bertentangan antara ikhlas dan riya. Ini dalam kitab Tanbihul Muqtarin dikupas lembar demi lembar seputar tentang akhlak salaf ini. Kathratu ikhlasihim fil ilmi wal amal wa khawfihim bisawa atab wa kathratu khawfihim, bersangatan takutnya mereka apa masuknya riya dalam ilmu dan amal mereka. Disebut dalam Tanbihul Muqtarin, qila li Yahya ibn Mu'ad rahimahullahu ta'ala. Imam Yahya bin Mu'ad, ulama besar dari kalangan salaf zaman dahulu. Imam Yahya bin Mu'ad pernah ditanya, ditakuni, mata yakunul abdu mukhlisan, kapan seorang hamba itu dikatakan inya ikhlas? Apabila seorang hamba dikatakan inya tuh mukhlis, orang yang ikhlas. Apa jawab sidin? Faqala idza sara khuluquhu ka khuluqir radhi', la yubali man madahahu aw dhammahu. Apabila seseorang itu perangainya sudah seperti perangai bayi yang masih menyusui. Yang mana bayi yang masih menyusui itu perangainya la yubali man madahahu aw dhammahu, kada peduli dengan orang yang memujinya dan kada peduli dengan orang yang menghinanya. Baru dikatakan seseorang ikhlas. Ujar Imam Yahya bin Mu'ad. Ulun dan pian belum dikatakan ikhlas dalam ilmu amal ibadah sampai kita nih perangai kita nang kayak bayi menyusui. Kayak apa bayi menyusui? Kada peduli dipuji orang kah, dihina orang, tatap jalan dengan ibadah-ibadah kita. Adalah bayi itu baper. Uma bayi ini hirangnya awaknya, lalu menangis. Dah, kadang artinya dipuji dihina. Adalah bayi itu supan-supan ketika dipuji-puji, uma bungasnya, mancungnya, gagahnya, adalahnya peduli, kada peduli. Dipuji kada peduli, dihina pun kada peduli, disambati uma kada sing rambutan, gundul cacak. Adalah kemudian bayi maraju kada hendak menyusui imbahnya. Dah. La ta'thira, kada ada pengaruh pujian atau hinaan. Kayak itu juga orang ikhlas, ujar Imam Yahya bin Mu'ad. Ada nang memuji biasa aja, ada nang menghina biasa aja, kada pengaruh. Ciri-ciri orang kada ikhlas, ketika dipuji tambah semangat, ketika dihina down.
Dipuji inya, Masya Allah, ini bebuhan nang bebau sorga. Ahli majlis, hari-hari kitab ditenteng di tangan. Wah, tambah rajin tulak ke majlis. Majlis mulai 8:30, tulak jam 7 dah. Dipuji, bersemangat. Tapi ketika ada nang menghina, uman ini tulak ke majlis terus. Gawian kada karuan, baca hari kada bisa, ke majlis jagawian, down langsung. Kada lagi tulak. Dipuji, bemagin semangat, dihina malah down, itu tanda kada ikhlas. Ketika dipuji biasa aja, ketika dihina biasa aja. Ini jar Imam Yahya bin Mu'ad, hanya seseorang dikatakan ikhlas. Tapi ingat, ada catatan. Selama gawiannya bujur. Kalau gawiannya menyanyalah lalu orang ada menghina, ada orang mengkritik, gawiannya memang menyanyalah. Ada yang mengkritik, wah aku kada peduli orang menghina. Kalau aku peduli dengan hinaan orang berarti aku belum ikhlas. Gawian ikam nang menyanyalah. Justru ikam ketika dikritik kayak itu harus dibujuri. Salah tempat ikam mengambil kalimat la yubali biman madahahu au dhammahu. Kalau gawian ikam bujur sudah, ada panutan ikam nang memberi masukan, ada dasarnya di kitab ulama digawi, bujur dah langkah ikam, lalu ada nama hina, tarusakan. Ini gawian kada bujur, malah lain gawian kada karuan tampu, lalu ada nama kritik, aku kada peduli. Kalau aku masih terpengaruh hinaan orang berarti kada ikhlas. Gawian ikam nangai nang kada bujur, wajar orang menyambat. Nang kada peduli tadi dikatakan ikhlas kalau gawiannya sudah bujur. Nah itu jangan camuh di situ. Lalu kena mabuk apa segala dihina orang, ini sampah masyarakat, kada peduli aku dihina. Tatap ja aku membantas malaga. Ada itu ikamnya nang salah, ikam kada bujur. Nah, itu mengertilah. Kemudian disebut juga di sini waqad kana Abu Sa'ib rahimahullahu taala. Ini gambaran lagi nih ikhlasnya salaf. Ulama bahari. Waqad kana Abu Sa'ib rahimahullahu taala idza taraqahu buka fi sama'i Qur'anin aw haditsin aw nahwi dzalik yasrifuhu ila tabassum. Imam Abu Sa'ib rahimahullah idza taraqahu buka fi sama'i Qur'anin aw haditsin aw nahwi dzalik. Apabila sidin lagi mendengar ayat Al-Qur'an dibaca atau dibacakan hadits-hadits, sidin mendengar atau sidin mendengar ceramah orang nang mengharukan, kemudian sidin ini hendak menangis ketika mendengar Quran atau hadits tadi nih. Apa nang sidin gawi? Yasrifuhu ila tabassum. Nang tadinya hendak menangis, diusahakan sidin muha kada menangis, malah takurihing, tersenyum. Kenapa kayak itu? Menghindari pujian orang. Masya Allah, hatinya lembut, menangis mendengar Quran. Mengertilah ya? Jadi Imam Abu Sa'ib rahimahullah mendengar ayat Quran ancaman neraka misal. Karena sidin hati bersih, lalu menangis, hendak menangis. Atau mendengar hadits Nabi apapun, cerita tentang adab kubur dan semacamnya, hendak menangis sidin. Yasrifuhu ila tabassum. Sidin usahakan gerak-gerik sidin, wajah sidin diarahkan pada senyuman. Jangan sampai tertangis. Kenapa? Takutan kalau tertangis ada yang melihat. Sidin hati lembut mendengar Al-Quran sampai menangis. Masya Allah. Lalu apa? Karena muncul benih-benih katuju dipuji orang atas tangisan tadi. Pernah lah pian melihat orang itu ketika mendengar ayat Al-Quran langsung Allah Allah,
Masya Allah. Ya. Pernah lah yang gitu. Kita kada tahu, pang hatinya kita kada tahu. Cuma kalau salaf bari kada mau lah gerak-gerik nang seakan terbawa suasana itu kada mau. Kenapa? Takutan ria. Ada nang mengaji nih tentang ayat apakah? Bagus suaranya. Oh, lalu aja. Allah. Masya Allah. Itu memberi kesan apa? Terharu dengan nang tidak. Adalah biar melihat orang kayak itu. Tapi jangan suudzon. Gesan nasihat kita aja. Amun kita nang kayak itu, jangan lagi ke depannya. Apalagi kalau kitanya kayak itu, niatnya pulang supaya yang lain mengerti, aku ini terharu dengan apa yang didengar. Atau supaya yang lain mengerti, aku paham bahasa Arab, mengerti yang dibacakan. Yang lain kada ngerti, lalu aku aja yang bisa menganduh. Allah, Masya Allah. Kurangi gerak-gerik itu. Karena apa? Takutan benih-benih hendak dipuji orang bisa muncul. Gerak-geriknya dijaga. Nang kisah, Masya Allah. Jangan. Imam Abu Sa'ib diusahakan sidin, diarahkan muhani jangan tetangis, malah takurihing sidin. Padahal yang lain terharu, sidin takurihing. Bingung aja orang. Menghindari apa? Pujian makhluk. Manusia ini kan sedikit-sedikit dipuji. Apalagi zaman wahai ini nih. Orang bebaya tulak istiqamah ke majlis, oh wali ini, wali sidin nih. Begitu mudahnya memuji wahai ini iyalah. Nang dipuji pulang enggak nah gulu baju. Bahaya pujiannya tuh. Summun qatilun, racun yang membunuh. Kalau ada penawarnya jadi racun di awak. Nah itu tadi Imam Abu Sa'ib rahimahullah. Kemudian lagi nih penting. Wa kana al-Antaqi yaqul. Al-Imam al-Antaqi berkata, al-mutazayyinuna thalathatun. Orang yang berhias diri ada 3 macam. Nah ini penting benar diingat nih. Al-mutazayyinuna thalathatun, ujar Imam Al-Antaqi. Orang yang berhias diri ini artinya bata tampai inya baik karena ria. Bata tampai inya ini dengan penampilan yang baik, gerak-gerik yang baik, perbuatan yang baik, tujuannya ria, tujuannya makhluk. Nah itu al-mutazayyin. Al-mutazayyinun thalathatun. Orang-orang yang berhias diri, yang tujuan ria, itu ada 3 macam. Ujar Imam Al-Antaqi. Yang pertama, mutazayyinun bil ilmi. Orang yang berhias diri dengan ilmu. Piragah alim. Nongkrong lawan kakawanan di gawian, nang dipandir ilmu. Ya kalau niatnya baik, kada apa-apa. Ini niatnya supaya orang lain tahu aku lebih menuntut ilmu dibanding yang lain. Kalau niatnya dakwah, syiar, memberi nasihat, baik. Memang tergantung niat masing-masing. Tapi kalau bepandir ilmu di tengah orang awam nang jahil, kakawanan jahil, tujuannya supaya aku nih dipandang lebih alim dari yang lain, lebih banyak baik si guru. Itu ngarannya mutazayyinun bil ilmi. Orang nang berhias diri gasan ria dengan memakai ilmu. Itu pertama. Bepandir ilmu berkata Imam Asy-Syafi'i begini-begini. Berkata Imam fulan begini-begini. Berkata ulama fulan papadahan sidin begini-begini. Niatnya dalam hati supaya yang lain tahu luas ilmuku. Ini memang hati niatnya lah. Kalau niatnya tulus dakwah syiar menyampaikan kebaikan bagus. Tapi niatnya supaya yang lain tahu aku ini bedahi, berilmu. Itu pertama. Yang kedua, mutazayyinun bil amali. Inya berhias diri ria dengan menggunakan amal. Kasana kemari membawa tasbih misal. Kembali lagi niatlah. Kalau niatnya memang zikir, ada amalan rutin istiqomah tiap hari, harus membawa tasbih. Oke.
tapi niatnya di hati supaya aku disambat alim, ahli ibadah, abid. Kada lepas tasbih. Atau kada lepas kupiah di mana-mana supaya yang lain tahu aku nih orang ahli ibadah. Kupiah aja aku bawa kemana-mana. Ini bahaya anak kayak ini. Kalau niatnya makai kupiah supaya menjaga muruah, menjaga kehormatan, niatnya sunnah, baik. Tapi niatnya supaya orang lain kagum lawan inya. Mutazayyinun bil amal. Itu contoh sebuting. Atau inya sembahyang sengaja dilawas-lawasakan di tengah orang banyak. Sama mutazayyinun bil amal. Kalau niatnya supaya yang lain tahu aku ahli ibadah. Pengarangnya berhias diri dengan amal ibadah. Lalu yang ketiga, yang terakhir, mutazayyinun bitarkit tazayyun. Nih, inya berhias diri dengan meninggalkan berhias. Mengertilah? Inya mengelok-elokkan dirinya di tengah orang banyak dengan inya meninggalkan berhias. Contoh, inya orang alim, santri, puluhan tahun di pesantren, orang tahuan sudah inya alim. Lalu ada acara besar di kampung misal, sengaja inya duduk di ujung kada mau ke muka, sengaja supaya orang tahu aku tawadhu. Padahal tempatnya yang layak inya di muka karena inya alim. Lalunya sengaja beristilah duduk di ujung. Hatinya berharap ada yang melihat aku. Wah, Tuan guru fulan dia duduk di ujung. Wah, ini ngarannya mutazayyinun bitarkit tazayyun. Orang yang menghias dirinya dengan cara meninggalkan berhias diri. Seakan-akan inya rendah hati di tengah orang banyak. Padahal hatinya haus pujian. Supaya minimal kena ada yang memoto. Wah, aku duduk di ujung. Wah, alim pulan, Masya Allah. Tawadhu, sidin alim puluhan tahun di pesantren. Tapi duduk di bawah pohon pisang. Pas pengajian akbar. Wah, ini bahaya. Kembali kepada niat masing-masing. Kalau memang inya karena terlambat datang. Kada kawa lagi ke muka, takutan kena mengalihi orang, mengalihi panitia, lalu tak ke ujung duduk, kada ada niat supaya dipandang tawadhu. Memang begitu seharusnya. Ini kada beristilah di ujung, maharap juga dalam hati, mudahan ada yang memvideo nang kenal aku. Nyaman kena diupload di TikTok, ada kalimat, Masya Allah, Tabarakallah, sidin alim fulan duduk di ujung bawah gadang pisang. Ketika orang-orang alim lain duduk di muka panggung seberataan. Wah. Lalu kena ada backsoundnya man ana mauk nah kayak itu tuh. Ini ngarannya mutazayyinun bitarkit tazayyun. Itu contoh sebuting orang alim. Banyak yang lain. Istilah kalau di dalam urusan dunia nih, kada dalam urusan agama, orang sugih, dermawan, terkena banyak memberi sumbangan kebaikan-kebaikan di kampung. Yang mana ada acara di masyarakat, harusnya duduk di muka sebagai tokoh. Lalu beristilah duduk ke ujung. Dengan niat apa? Masya Allah, sidin orang sugih, haji 7 kali sudah, tapi kada hendak duduk di muka. Harapannya dapat pujian gaya itu. Ini mutazayyinun bitarkit tazayyun. Intinya kembali pada hati masing-masing. Kita jangan memvonis orang dengan kayak ini, tapi kembali pada diri kita. Kita nasihati diri kita. Pernahlah kita kayak itu. Pura-pura menempati tempat nang kada seharusnya kita tempati, nang rendah kedudukannya, nang seharusnya kita di atas pada itu, lalu kita merendah. Tujuannya agar orang memuji. Itu mutazayyinun bitarkit tazayyun. Nah ini 3 ujar Imam Al-Antaqi. Mutazayyinun bil ilmi. Orang nang ria berhias diri dengan menggunakan ilmu. Itu jelas. Bepandir ilmu terus di tengah kekawanan. Niatnya supaya yang lain tahu aku paling alim di sini. Yang kedua mutazayyinun bil amal. Inya menghias diri dengan amal ibadah.
Kemana-mana misal membawa tasbih, niatnya supaya dipadahkan orang ahli zikir. Atau sembahyang dilawas-lawasi ketika sembahyang di tengah orang banyak. Sambil membaca geleng-geleng. Kisah khusyuk nih. Itu mutazayyinun bil amal. Kalau niatnya memang mengharap orang lain memuji. Yang ketiga, yang mana disebut Imam Antaqi yang ketiga ini, fahuwa aghmaduha wa ahabbuha ila syaitan. Yang ketiga tadi, orang nang riya dengan inya tidak berhias diri sama sekali, tapi tujuannya riya. Ini nang paling sulit diketahui, jar Imam Antaqi. Ini nang paling tersembunyi, wa ahabbuha ila syaitan, dan paling diketujui oleh setan. Orang nang bahasa biasa dipakai itu yahanu, kisah, padahal inya layak di atas itu kedudukannya, lalu merendah dengan tujuan supaya dipandang rendah hati. Ahabbuha ila syaitan, justru itu yang paling diketujui oleh setan. Inya tuan guru alim, misal dikenal alumni pesantren, menguasai kitab gundul, lalu sengaja kembali pada niat, sengaja kesana kemari berkendaraan butut, Supra X butut, mana bekukus, beristilah sengajanya kemana-mana apa kayak gitu. Tujuannya apa? Supaya dipandang zuhud. Nah, sama juga itu. Supaya dipandang anti lawan dunia. Kalau niatnya kayak itu supaya disambat orang, dipuji orang, anti dunia, sama mutazayyinun bitarki tazayyun. Makanya ini sesuatu yang lebih silip. Yang ujar Imam Antaqi, ahabbuha ila syaitan, yang semacam ini yang paling diketujui setan. Terkadang pelakunya inya kadang mengerti bahwa inya masuk dan jatuh dalam riya, dan inya kadang ngerti. Sedikit dia selip hatinya dibisik setan, karena inya jatuh di situ. Mutazayyinun bitarkit tazayyun. La ilaha illallah. Kemudian lagi di Tanbihul Muqtarin, ini dikupas masalah riya dan ikhlas nih. Wa kana Al-Hasan Al-Basri rahimahullah taala yaqul. Imam Hasan Al-Basri rahimahullah pernah berkata, "Man dhamma nafsahu fil mala'i faqad madahaha wa dzalika min alamatir riya." Siapa orang yang menghinakan dirinya di tengah orang banyak, maka sungguh sama aja ia tuh memuji dirinya seorang. Dan itu termasuk tanda-tandanya riya seseorang. Mengertilah biar. Siapa orang yang menghinakan dirinya di tengah orang banyak, sungguh inya tuh sama aja memuji dirinya. Contoh, ceramah di tengah orang banyak. Sidin alim, puluhan tahun di pesantren, khatam sekian banyak kitab berjilid-jilid, lalu berucap, al-fakir, ulun ini orang yang paling jahil, paling bodoh, paling banyak dosa di antara seberataan hadirin yang hadir di sini. Menghinakan dirinya di tengah orang banyak. Ujar Imam Hasan Al-Basri, faqad madahaha, sama halnya orang tersebut memuji dirinya seorang. Walau kalimatnya menghina dirinya. Ulun ini yang paling banyak dosa, paling buntat, paling jahil, sedangkan pian nih berataan malaikat wali. Justru itu memuji dirinya seorang, jadi Imam Hasan Al-Basri, dan itu tanda-tanda seseorang riya. Ngerinya. Mun kita orang awam menilai, oh masya Allah, tawadhu sidin rendah hati, kadang mau sidin dimuliakan. Tapi jadi Imam Hasan Al-Basri, justru itu inya memuji dirinya seorang. Itu contoh nang nyata real. Di era modern pernah lah pian manamui status WA, status IG, ya Allah, ulun nang pendosa ini. Modal Allah beisi WA juga membaca statusnya kayak itu nah. Jadi dialog kalimat di statusnya, ya Allah, ulun nang pendosa ini hanya bisa bersedekah 200.000. Mudahan ulun nang buntat nang banyak dosa di masa lalu ini diampuni dosanya.
oleh pian ya Allah. Upload jadi status WA. Itu sama. Man damma nafsahu fi malain. Siapa orang menghinakan dirinya di tengah orang banyak. Kan banyak yang menonton status WA-nya tuh. Bahasa orang Banja tuh minta tangguh, ya. Minta tangguh. Supaya karena Masya Allah si Dini rendah hati. Padahal si Dini sedekah 200.000 sudah. Tapi merasa banyak dosa masih. Masya Allah ada nama screenshot. Kan. Jadi pembahasan tasawuf, masalah hati, ria, ikhlas itu luar biasa dalam. Perlu kita beristilah mengaji. Supaya kada terjebak dengan hal-hal yang kita anggap baik, ternyata itu kada baik. Ternyata itu justru kita mengangkat derajat kita seorang. Man dhamma nafsahu fil mala, siapa orang menghinakan dirinya di tengah orang banyak, faqad madahaha, sama hanya memuji dirinya seorang. Lalu kayak apa nang bujur? Standar aja. Kalau memang merasa diri dosa banyak, masa lalu kelam, buntat lalu-lalu bahari, kada usah dikisahkan di tengah orang banyak. Akui itu dalam sujud kita ketika sembahyang di hadapan Allah Ta'ala. Ya Allah, ulun ini banyak dosa, tapi ulun tahu ampunan tian jauh lebih luas daripada dosa ulun. Kada usah diolah status WA gitu. Apalagi kan ada musik-musiknya di belakangan nang membawa supaya dramatis nih. Alunan-alunan lagu nang supaya terhanyut nang menonton. Man. Aduh sah. Hindari nang itu, kurangi. Dan ulun geli ulun kadang ada satu status WA ada kalimat diawali ya Allah ulun ini. Ya Allah. Apa gerang tujuannya nang kayak itu tuh? Yang ikam pendiri siapa? Ikam tahu ketika ikam ketik itu, ikam andak di status WA ikam nang membaca itu manusia. Orang-orang nang sama-sama menyimpan kontak. Ikam menyimpan kontak inya menyimpan kontak ikam. Bahkan kadanglah menulis kalimat ya Allah sekian. Lalu diceknya ada 5 ikung melihat sudah. Target nang dikehendaki untuk melihat sudah melihat, banyak hapusnya. Itu era modern nih. Makin banyak bahan bagi setan dan iblis merusak dan menjatuhkan orang dalam riya. Lalu biasa aja. Kalau kita banyak dosa, akui di dalam ibadah kita. Allah Maha mendengar sujud kita, doa kita. Dosa tengah orang banyak. Mengakui banyak dosa lah. Inilah ya Allah, ulun ini hamba yang zalim. Ulun ini sudah ini diolah status WA. Karena ada nang gambar emoticon nangis nang keluar baju mata nang guys. Man damma nafsahu fil mala faqad madahaha. Siapa orang yang menghina dirinya tengah orang banyak sama hanya memuji dirinya seorang. Wadzalika min alamatir riya, dan itu termasuk tanda-tanda riya. Wa kana Ibnu Samak rahimahullah taala yaqul, Imam Ibnu Samak berkata, "Lau annal mura'iya bi'ilmihi wa 'amalihi akhbaran nasa bima fi dhamirihi lamaqatuhu wa saffahu aqlah." Ujar Imam Ibnu Samak, seandainya orang nang riya dengan ilmu dan amalnya itu mengisahkan manusia sekitar dengan apa yang ada dalam hatinya, maka seluruh manusia akan murka kepadanya dan akan mengatakan akalnya itu bodoh. Jadi kayak ini aja rumusnya. Kita tuh ketika menggawi sesuatu, apa yang dalam hati kita itu kita kira-kirakan. Seandainya niatku ini diketahui orang sekitar, dilihatakan ke orang banyak, orang lain tuh jijik kada lawan aku, sarik kada lawan aku, menyembati kada lawan aku. Kalau kada, berarti baik hati kamu. Contoh simpelnya, pian bersedekah 200.000 pada fakir miskin di tengah orang banyak.
Apa yang terjadi, dialog apa di dalam hati pian terhadap diri pian seorang, itu andai-andaikan seandainya diketahui orang sekitar, apa respon orang sekitar? Disambati kada aku. Misal ketika bersedekah 200.000 pada orang yang minta-minta, orang lain banyak melihat, hati pian berucap, ini karena orang sekitar menganggap aku ini baik, nyaman aku dapat kedudukan di hati orang banyak. Itu nang di hati kita tuh. Andai-andaikan ucapan itu, nang niat kita nang kayak itu diketahui orang sekitar, ada tulisan di kepala kita, nang bisa dibaca orang banyak, apa nang dipandirakan di hati. Orang sarik kada. Kalau orang sarik, berarti kada baik gitu. Kalau dalam hatinya, ya Allah, ini rezeki dari pian jua 200.000 ini. Ulun, bentuk ulun supaya ulun dihapus dosa-dosa ulun serahkan kepada yang lebih membutuhkan ya Allah. Dalam hati kayak itu niat pian. Seandainya kalimat itu diketahui orang sekitar sarik ke dalam ikan. Tahun pian. Kada, justru merasa nyaman dengan kalimat dan itu dianggap bujur. Berarti bujur sudah niat kita. Kayak itu aja, ketika kita menggawi amal ibadah, apa yang terlintas, apa yang dipandir pada diri kita seorang, andai-andaikan diketahui orang banyak, orang menghina kita kada, sarik kada kita. Makanya disebut tadi ujar Imam Ibnu Sammak, lau annal mura'iya bi'ilmihi wa amalihi. Seandainya orang nang riya tuh, nang niatnya sudah mengharap pujian manusia dalam beramal, dalam menyampaikan ilmu. Seandainya orang nang riya itu akhbara an-nas bima fi dhamiri, mengisahkan kepada orang lain apa yang disimpannya dalam hati, maka orang lain akan murka kepadanya. Kada memuji lawan inya dan akan menganggap akalnya bodoh. La ilaha illallah. Wa kana Fudail ibn Iyad rahimahullah ta'ala yaqul. Nah, ini penting juga. Imam Fudail bin Iyad berkata, adraknan nasa wa hum yura'una bima ya'malun. Ujar Imam Fudail bin Iyad, aku ini menjumpai generasi orang-orang yang mereka tuh ria dengan amal ibadah yang mereka gawi. Mereka ria mengharap pujian makhluk dengan amal ibadah yang memang mereka gawi. Fasarul an, adapun zaman sekarang, zaman selanjutnya ujar Fudail bin Iyad, sekarang malah yurauna bima la ya'malun, mereka ria dengan sesuatu yang mereka pun kada menggawi. Ria mengharap pujian orang dengan sesuatu yang inya sendiri kada menggawi. Kayak apa contohnya? Kawan pian husnudzon lawan pian. Masya Allah, ini malam tadi ini muhanya ini tahajud malam tadi ini. Pina ceria, bercahaya. Inya dipuji kayak itu, mudahan diterima amalku aja. Tahajudku itu. Sambatnya itu pada malam tadi guring mengaruh. Subuh melandau. Ada orang memuji, Masya Allah ini muha pina bercahaya berapa rakaat malam tadi tahajud ya kawan. Saking husnudzonnya kawan. Disahutnya, mudahan diterima ibadahku, jangan terlalu dipuji. Mudahan diterima aja qiyamul lailku malam tadi. Menggawi kada padahal malam tadi. Ria dengan nang kada digawinya. Jadi Imam Fudail bin Iyad, nah banyaklah nang itu. Orang memulai memuji salah juragannya. Didustakannya sekalian. Kalau nang bujur, ikam jangan berlebihan kawan naik. Aku kada tahajud malam tadi, kedusah kayak itu ikam bepandir. Karena aku malah yang terlalu dipuji, nah itu baik. Ini kada, mudahan diterima amalku tuh bujur. Mudahan itu menjadikan sebab aku ini diampuni dosa, mudahan. Dan mudahan ikam kawat tahajud juga aja, kisah. Nah itu bahaya nih tuh. Ini jadi Imam Fudail bin Iyad, fasarul an yurauna bima la ya'malun. Bahari orang ria dengan amal yang memang mereka gawi. Ada wahini jersidin ria dengan yang digawi jakada amalnya. Tapi mereka riak dengan itu. Ngeramput lalu. La ilaha illallah. Wa kana Ibrahim bin Adham rahimahullah ta'ala yaqul. Imam Ibrahim bin Adham, ulama besar dari kalangan salaf. Orang soleh, taqi, naqi. Ujar Imam Ibrahim bin Adham, mattaqallaha man ahabba an yadhkurahun nas bi khair.
wala akhlasalahu. Belum bujur-bujur bertakwa kepada Allah seseorang yang katujuh disebut orang lain dengan kebaikan. Belum bujur-bujur bertakwa orang yang katujuh. Arti katujuh itu senang hati ketika orang lain menyebut ngarannya dengan baik, memuji-mujinya. Orang kaya itu belum bujur bertakwa pada Allah. Masih senang hati ketika orang lain menyebut ngarannya dengan baik, dipuji-puji. Wala akhlasalahu, dan belum bujur ikhlas kepada Allah orang semacam itu, ujar Imam Ibrahim bin Adham. Nah ini bahayanya nih. Kita nih kadang orang lain mengisahkan kita dengan baik, Masya Allah fulan bin fulan, dan kita kebetulan mendengar. Yang memandirnya kada tahu kita mendengar ibarat di balik lawang atau kayak apakah. Orang memuji kita, memandirakan baik lawan kita. Muncul perasaan insyirah dalam bahasa Arab, lapang, nyaman hati. Jar Imam Ibrahim bin Adham, ini orang belum bujur bertakwa pada Allah nangka itu. Merasa ta'ambung, nyaman, suka ketika orang mengisahinya dengan baik. La ilaha illallah. Ngeri lah. Lalu kayak apa manusia dengan sengaja memframing dirinya supaya dipandang baik. Orang lain yang kada disuruh mengisahkan inya dengan baik, inya mendengar himung, itu belum bertakwa lagi, jar Imam Ibrahim Adham. Lalu bagaimana dengan orang-orang yang beristilah membayar orang lain supaya ngarannya bagus, supaya dicucuk? Mengerti lah ya. Ngeri kalau masuk di dunia itu ngeri, mempoles diri supaya dipandang alim. Jadi di poster bakupiah, banyak terpilih. Jangan mau bakupiah lalu-lalu. Begamis di poster, bebolang. Banyak ada bolang, ada gamis, belepis. Artinya mengharap orang lain menganggap inya alim, lalu orang ringan hati mencucuk inya. Kayak apa itu? Makanya ulun kadang bingung, kayak apa membujuri hati bebuhannya tenang, mempoles diri supaya dipandang baik itu. Sedangkan ulama baharija berjibaku menghindari agar dipuji orang. Dan kalau muncul perasaan himung orang lain memuji, takutan buhannya, belum bertakwa lagi aku pada Allah. Belum ikhlas lagi kalau aku kayak itu. Ini beristilah membayar orang lain, membersihi ngarannya, memuji ngarannya, dan semacamnya. Kayak apa kayak itu tuh? La ilaha illallah. Bahkan ulama salaf itu di sini, wa kana Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah taala yaqul. Imam Sufyan Ats-Tsauri berkata, kullu alimin, setiap orang alim, takburu halaqatu darsih, yang mana halaqah inya mengajar semakin beganal, tidaklah halaqah inya mengajar semakin beganal, illa wa yatrukuhu al-ujbu binafsih, mengecualikan inya akan diserang rasa kagum pada dirinya surang. Kullu alim, setiap orang alim, takburu halaqatu darsih, yang mana jamaah yang inya lajari semakin berbanyak, tidaklah begitu mengecualikan akan datang rasa ujub, rasa kagum pada dirinya surang. Jadi ulama salaf bahari ada dan banyak ketika mengajar kitab, murid berbanyak, ampih mengajar. Takutan, bukan. Takutan apa? Muncul ujub, merasa harat, merasa pak alimnya. Dan 30-40 tahun yang lewat ada orang alim kayak itu di tanah Banjar. Ulama-ulama di negara, dan ulun mendengar kisah-kisahnya. Bertambah murid malah baampih sidin, kada nak lagi mengajar. Kenapa? Takutan. Karena ini kada urusan dunia aja. Ini urusan kita lan Allah Ta'ala. Apa nang muncul perasaan di hati? Timbul ujub, merasa harap. Wah banyak muridku nih. Jadi kada ada kalimat semakin banyak muridku berarti semakin bagus aku di mata Allah. Kada itu ulama salaf. Semakin takutan. Takutan apa? Jatuh pada ujub. Ini orang alim bahari.
nang tulus ikhlas dah kayak itu. Kayak apa kita? La ilaha illallah. Waqad maral Hasan Al-Basri ala Tawus rahimahumallahu taala wa huwa yumlil hadits fil haram fi halaqatin kabiratin fa qaruba minhu wa qala lahu fi udhuni in kanat nafsuka tu'jibuka faqum min hadha majlis faqama Tawusu fawra. Imam Hasan Al-Basri berisi kawan sesama ulama yaitu Imam Tawus. Imam Tawus ini termasuk ulama ahli hadis. Suatu hari Imam Hasan Al-Basri berjalan di Masjidil Haram di zaman itu. Lalu Imam Tawus ini lagi membacakan hadis kepada murid-muridnya. Halaqatun kabirah. Halaqah nang banyak, artinya banyak jamaahnya. Imam Tawus nang membacakan hadis. Faqaruba minhu, datang Imam Hasan Al-Basri berparak dengan Imam Tawus yang lagi melajari hadis. Wa qala lahu fi udhuni, lalu Imam Hasan Al-Basri membisiki di telinga Imam Tawus, in kanat nafsuka tu'jibuka faqum min hadza majlis. Wahai Tawus, jar Imam Hasan Al-Basri, apabila diri ikam merasa kagum dengan banyaknya murid ikam belajar lawan ikam, maka lebih baik ikam bangun tinggalkan majelis ini. Mendengar itu Imam Tawus dibisiki Imam Hasan Basri, faqama fauran, bangun meninggalkan halaqah itu langsung. Kenapa? Takutan muncul ujub. Ini lagi belajar, murid banyak nih. Imam Tawus membacakan hadis, datang Imam Hasan Basri di Masjidil Haram nih. Diparaki Imam Hasan Basri dibisik, apabila muncul rasa kagum pada diri ikam seorang di hati gara-gara banyak murid, lebih baik bangun dari majelis ini. Ampih, bangun Imam Tawus langsung. Di tengah lagi belajar. Kenapa jadi bangun? Takutan ujub, takutan ria, takutan merasa piraga harat karena banyak murid. Orang bahari, la ilaha illallah. Waqad marra Ibrahim bin Adham ala halaqati Bishr al-Hafi rahimahumullahu ta'ala. Imam Ibrahim bin Adham pernah berjalan melewati halaqahnya Bishr al-Hafi. Jadi Imam Bishr al-Hafi lagi melajari murid-murid Sirin banyak. Kemudian Imam Ibrahim bin Adham fa'angkara alaihi likibari halaqati darsi. Mengingkari, artinya banyaknya nih jamaahnya, ujar Imam Ibrahim bin Adham. Mengingkari. Waqala, dan berkata, "Lau kanat hadhihi al-halaqatu li ahadin minas sahabah ma amina ala nafsihi al-ujuba." Seandainya halaqah atau murid nang banyak kayak ini terjadi di zaman sahabat dan seorang sahabat nang melajarinya, maka seorang sahabat tadi pasti akan merasa takutan didatangi rasa ujub. Dalam arti pasti akan meninggalkan halaqah ini. Orang bahari. Semakin banyak nang belajaran, semakin takutan. Kadada istilah semakin banyak murid berarti tanda ini bujur. Kadang itu ulama bahari. Ada nang ketika berbanyak jualan ampihan dah kada nak lagi melajari. Buka ke tempat yang lain, melajari nang berlima, berenam gitu. La ilaha illallah. Namun ada juga wahini nang inya meninggalkan orang banyak ketika melajari bukan karena takutan ujub, takutan ketahuan ilmunya tuh kada bujur. Nah, ada juga nih tuh. Lain pulang itu. Baistilah buka pengajian tengah malam jam 3. Dengan alasan ini adalah waktunya para wali berkumpul. Padahal apa? Takutan kalau pina disidak MUI karena belajaran kitab referensinya kadada, mahayatau, ilmu ketuhanan, lalu jam 3 tengah malam pengajian. Nang datang bukan kada karuan tampuh juga. Nah, ada instan masuk surga. Bebanyak orang, ada berlima, berenam, bertambah, takutan nang guru. Ampihan kita. Takutan kalau pina nih bubuan MUI nang datang mata-mata. Nah, itu lain pulang kisah, bukan karena ujub takutannya. Karena memang ilmunya sasat malah lain. Makanya hati-hati juga zaman wahini ini macam-macam, apalagi nang
belajaran di TikTok, live dan yang lain, ada berkitapan, kisah makrifat, ketuhanan. Surungi kitab gundu kada mengerti nang bandir tadi. Bahkan kadang menghina dengan ulama nang melajari berkitab. Ah itu masih kulitnya aja. Han. Akhir zaman la ilaha illallah. Ketika ulama nang bujur lurus nang berkitab ya takutan dengan rasa ujub, inya malah melajari orang ilmu nang malalain. Makanya serba salah. Kalau ulama nang bujur mengerti ilmu kitab gundul dan yang lain, ampihan melajari karena takutan ujub, timbul nang kada karuan tampuh bermunculan. Kasihan pulang umat, kan keserba salah juga wah ini. Makanya kayak apapun caranya paksa melajari. Walaupun hati berjibaku terus takutan ya Allah kalau bina ujub ulun semakin banyak orang nang belajaran. Tapi pulang kalau ampihan muncul nang kada karuan tampuh pulang mengisahkan ABC nang bahkan dipadakan Nabi Adam bisi umah bapak. Ada juga ilmu itu wah ini pemunculan. Ada aja pengikutnya. Ada nang kisah bisa bahasa malaikat lah. Ada nang kisah bisa bahasa Suryani lah. Ada pengikutnya han akhir zaman. Amun nang lurus-lurus ampihan melajari nang gegilaan gitu pemunculan. La ilaha illallah. Nah intinya wa min akhlaqihim radhiyallahu taala anhum kathratu ikhlasihim fi ilmihim wa amalihim wa khawfihim min dukhuli riya bidzalik. Mereka bersangatan ikhlas dalam ilmu, dalam amal dan bersangatan takut dimasuki riya, dimasuki ujub di dalam pengamalan ilmu, di dalam mengajar ilmu dan di dalam beribadah menggawi apa nang diambil dari ilmu. Itu salafuna as-salih. Mudah-mudahan yang kita baca malam hari ini bermanfaat dan mudah-mudahan diistiqamahkan duduk belajar di majelis ilmu sehingga memahami, mengetahui lebih-lebih belajar kitab Khulasatul Akhlaq As-Salafus Saleh, kita memiliki standar mengetahui mana baik, mana kada, mana bujur, mana salah ketika mendengar bagaimana salafun saleh, orang-orang soleh, para wali-wali zaman bahari di dalam bersikap, berperilaku dan berakhlak dan bertata kerama. Mudah-mudahan yang dibaca bermanfaat dan mudah-mudahan diberikan taufik untuk mengamalkan apa yang baik yang kita dengar. Amin ya rabbal alamin.